demonstratsioon, tuleb selleks tavis, kui ma olin. Kus te nimi on? Teie. Mina. Ja. Peeter. Peeter, tehke Peeter üks suur aplaus. Kord elus üks päris inimene mustkunstnik. Kas sa tahad arvata, mis on punase koti sees? Mis on punase koti sees? Piilu. Kas ma koin piilu? No piilu. Termos. No mis te arvate? Tundärgi. Mida see üks termos? Jänes. Tuvi. Tuvi, jänes. Papakoid. Minu vastus sellisele küsimustele on alati karu. Karu. Mina palus. Peaaegu, siin on neli valget topsi. Okei. Lähes vaateks, et need üle, need on kõik ühes uudes. Vaate üle igaks, kus ei ole tehtud piirsiga märk, kõik on aus. Ma võin ümber pöörata. Jah, muidugi. Tundub, et kõik on aus. Pontlikud boksid. Mul on siin üks silmaklapp või silmaside veel, ma tahan, et sa vaataksid. Ma võtan korra pilli teest ära. Ei näe läbi. Ei näe. Ja siin on midagi veel, siin on neli kuust alust. Ja kõik on ühes kuulselt välja arvatud üks, kun ühes tuleb välja metallis ora. See on siin kinni. Ma tahan, et sa vaataksid seal üle, see on seal kinni, see ei tule kuidagi ära, see ei ole pummist. See kui oli keist lahti. Ei. Kinni. Kinni. Kõik naus. Jaa, no ma nõusin. Sa või tahad teised alust üle, nagu ikka suudet. Nii. Ja. Ega see Iina sisse. Kõige valgust. See on Korea. Korea või? Aga jah, Korea või? Okei. Peeter, hetke pärast ma vaatan eemale. Ma tahan, et sa võtaksid need valged topsid ja paneks ükskõikmise järjekorras aluste peale. Okei. Ja peale seda seaksid alused ära, nii et ma ei teaks pärast, kus on ära. See ongi meil. Okei? Okei. Nõust, ma võtan ta pinsaku. Ja katan ka teiste vaate, nii et keegi ei teaks peale sinu. Need inimesed, kes tahab piilu otsa, kus on ära. Olgu. Nii, sa võtad sinna, ma panen nüüd nendele korrale topsikutele. Alustele topsikud. Maas, ma panen nendele alusele peal need topsikud. Tõeleks antukis asj. Te ei usutada, aga ma ei ole tema kaastööline. Ma hakkan selle ise juba kohtlema. Ma panen selle silmaklapid pähe. Pärast seda, ma olen asja kaasa teinud, võin ma olla. Ma kaastööline on lait. Ja see on raske, aga hea küll, I'm ready for it. Oodake nüüd, kas te nõustate nüüd, et mina ega keegist teist ei tea, kus on ora? Jah. Aga ma ei taha, et teiega teaks. Nii, pöörak ümber. Pöörak ümber, vaadake siin. Ma ei teaks. Nii, see on mul siin, ma pean, ma pean nüüd kiirest ära. Nii, võite tagasi vaadata. Nii. Kas te teate, kus on ora? Ei tea, pole võimalik öelda. Aga nüüd te kindlasti arvate kõik teisest ka, et ma kõik kaalusin neid või tegin neid midagi, kuigi meil aga keegi muuskunstniku nagu nii ei usu. Sellepärast ma lasen panna endale pähe selle silmaklapi ja segada teil neid veel ühe korra. Ärge polnud topse tõske, siis te näete, kus on ora. Ja kui te olete valmis, pange, et samamoodi kitta ja jälge mulle. Olgu! Ma võtan selle klapi. Ja te võite alustada. Ma alustasin ja ma teen seda praegu täiesti uninalt ja ma olen selle valmis. Valmis! Nii, olete veel siin? Jah, ma olen siin. Saate te tulla siia poole? Jah, muidugi siin. Kas te olete parema vasaku käeline? Ma olen parema käeline. Saate enda parema käeline? Jah. Nii, aidat nende, pange sirgelt. Ja lähme kõige seal poole, see ma alus peale. Lähme kui ravis peale. Ja mu käsi tõrgub. Olema alus peale. Ja ole küll. Lähme alla poole käsi. Kas viimase hetke, mida on seda teha? Ole alus peale. Jaa! Raske käsi.
käsi ladaks. Jaa! Käsi sirgelt. Mis te arvate, kas see oransi nalli, jah või ei, see on teie otsus, mitte minu. Ei! Jah! Ema ja isa! Kas see oransi nalli, jah või ei? Jah või ei? Jaa! See on tema käsi. See on minu käsi, mu isa. See on minu käsi. Kindlasti on. Oran, ei ole! Sinu käsi, mis arvad? Ei raske, aga aitäh sulle. Ei vä. That hurt. See kord teile. Oh my god. Kas ma läksin ühe aluse pihta? Sa läksid üle maha, jah? Sa läksin maha. Sellega on kõga. Kas saate segada? I'm sorry, my fault mistake. Jürgen, saate segada. Lähme me siia ette, ma ei tõi jää. Saagu mitte. Vasak. Käsi ära. Oh! Jätke meelde, et ta tüütesi vabatahtlikult.